Masaa enteipa, aji enkarna naa Mutero le Solomon, aboitaka ilashetak taata ena olong ole Manyindo. Idamu ajo ore tenda video ng'ole natulusoyie nikiimakitia imbaa kainyoo apa kiimakitia? Allergy, imbaa allergy, imbaa allergy. Naa ore naa tena olong taata kipuo ake sinche aimaki imbaa kumok e mila amu kiata oshi iyiok irmaasai aata sirkali ang. Kake mayieu naya muda alo aikaribisha ndugu Majindo peelotu aliki sinye iyiok nkumok tiatua ena olong enteipa. Karibu ndugu Majindo. Ashe lewa olaitoriani Solomon. Ajo taa ashe nanu Olale Manyindo Tekitero, Tanzania. Amu airoro apake alimu alaji eniterunyeki ajo enkipaata nedung'okini enkarna. Kake ore ilayiok kidipa aipaa nemepuoi aikenaa amu emurata duo oshi ikenieki. Mataa alo taata aiteng'en olainining'oni lai emurata. Enemurati ore oshi olayioni otam emurata ndugu le Solomon olainining'oni ore olayioni otam emurata nemikena tukul. Melo melak orpul naa enear naaji oltung'ani metua nemelak nkualai kop nemegelakini nkihu meeta maana. Ore naake duo ina olong peemurati ina olong oshi etaa olayioni olee. Ore akeyie enoshi naji irbarnot oishori enkisulata oonkihu laaji ake duo esujita esarauta kake idipa apa ataa ilewa idipa aikena etudung'o intana pooki etegelakini nkihu nelak nkualai kop meekure eeta entoki nemitaasi. Metaa tinikimurati indipa ataa olee. Eenya taatoi oshi peyie mitokini amenaa olayioni emurata neenya oshi peeri ilkajijik metaa meoroo ninche irmaasai emboloto einoto ino temurata oshi taata eiken oltung'ani ajo itaa olee. Kwa hiyo enkiti kasi naor olayioni oltung'ani musima. Epae ore oltung'ani musima tormaasai naa emurata. Tenikimurati duo nindipa ataa oltung'ani oas entoki pookin etaa kirriwari nikiamini ajo ira ng'en. Eyiolo oltung'ani lememurata tormaasai nemira ng'en metaa meeta erikore nikinchori nemeeta ushauri nindim aitau tiatua enjamii kake ina olong nikimurati niaku oltung'ani kena. Etaa ninye indim atoororie nidung'u enkang ino nijo enda ang oloshi murran le ng'ania nikirriwaa iltung'anak kituak metaa nejia etiu. Ashe tukul. Naa ore enkae kidolta oshi kwamba ore tiatua emurata tenemurati olayioni etii nkuti mtihanini naimaa sinye olayioni. Toliki sinye iyiok nena amu kumok iltung'anak lemikiyiolo maana oshi nena tokitin. Etii masharti naishori osipoli neer nejokini taara imotonyik, nejokini misuja baada olapaitin okuni, nejokini sijui miok enkare. Toliki sinye iyiok maana oshi nena tokitin kainyoo faida oshi naa kainyoo isaidia. Meeta ashe kake meeta faida naleng nemeeta sii asara. Eji ake duo peeyiolouni paa enijing'u enkang niyiolou ajo olayioni ele naa ormurrani ele naa ormoruo ele naa osipolii ele. Eji ore eton aa osipolii oltung'ani neishop orkila neor inamuka ontoonto nesiri tenturoto pee meeri toonkonyek nemeok inkariak nairobi amu eji eton imuoi orbae metaa entoki nairowua aleba oirowua oila nairowua metaa meeta moiko naleng. Indim ake ore apa ninye iyiok kitobikoko maishiu tukul nikiok enkare nemeeta enenyiaka aiko iyiok kake ayata nikiramatitai aitamuoi nikipiki ilopir piilioyu ajo elde tung'ani oshi loitamuoita iyie oji osipolii kake meeta entipoto naji tenitipik olayioni ilopir nedua nememar oshi ilopir. Ore naa earata oomotonyik enkipimo amu taa ilo aaku ormurrani indim ninye atimira entoki niar emotonyi neji amu teniyau irmurran naa intae ooponu aarip enkop nipuopuo enchore niaroro nkihu ning'oring'oro nkihu naararayieki. Kijo naa ashe itayiolo naa olo maana osipoli naa ore piiyiolou nkulie kumok tusuja iyiok te kuna videoni piitumoki atayiolo imbaa kumok naihusu imbaa e mila amu atiaka nai kwamba ore iyiok irmaasai nikiata siyiok serkali ang' kiata etii entoki najo constitution tooltung'anak ooyiolo enkisuma ninye oshi narikoo enkop. Ore maana e constitution naa enkatiba enkop. Kiata oshi iyiok irmaasai sheriani ang' naarikito iyiok amu mikiata polisi. Tenear oltung'ani metua aar likae metua naa kiata oshi siyiok Nelaki serkali ang. Ilaiguanak ootoni kitegela oshi iyiok det inkualai kop nadol ometegeli omeidipi metaa yiolo ina kake aiteng'ena doi maana oonkualai kop mitoki ake aiteng'ena orkira lorba metapala nkuapi kumok orkira lorba ejo peyieng'uni kake mekure idipita iyiok muda kijo ashe olainining'oni lai. Kijo ashe tukul naa tusuja ake iyiok piiyiolou imbaa kumok naa naihusu imbaa e mila like nishare ena video kijo naa ashe naa bye bye.